unguThixo othethayo, ngoba unguThixo ovayo, ngoba unguThixo othethayo, ngoba unguThixo obonayo, ngoba unguThixo ozizinto zonke. Sinikeza udumo lonke ekuseni, Thixo wethu. Sithi ungungcwele igama lakho, sithi unguphakade igama lakho, sithi ungumdali igama lakho, sithi unguJehova igama lakho, sithi unguSomnini igama lakho. Akekho onguThixo njengawe nasekuseni, Thixo wethu onamandla. Thank you, Jesus. Sinikezela kuwe konke Thank you, Lord. ngegama likaYesu. Thank you, Master. Haleluya, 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 haleluya. Mandithathe lithuba ke ndibulise, bulise umongameli wam, bulise nomama wakhe, inkosikazi wakhe, bulise utata Mathinjwa, i-department zonke zikhona phakathi kwethu, nomama Mathinjwa ndiyambulisa. Ndibulise i-veterans zethu, otata abadala, i-senior citizens, abefundisi bethu. Amen, tata uNxumalo. Amen, tata Mamdala Busakwe, tata uMahoko. Bulise bonke tata bakhona ententeni, bulise bonke mama bakhona ententeni. Ndiyabulisa kootata bonke ententeni, ndiyabulisa koomama bonke ententeni. Haleluya, ngegama leNkosi Yesu. Bulise ke tata mongameli nekomiti yakhe, ndilibele, ndiyambona phana abantu abakhulu baphaa kulaa komiti, ngegama leNkosi. Nekomiti ke ndisebenza nayo, ndingamlibalanga ke umama uFaneni. Kwenzeka i-mistake enkulu ke apha ke, libe ndithi umama uFaneni, ngoku ndikhumbuza umyeni wam, andazi ke bandizawuthetha ndithini. Phantse ndalila ke kwandihleli phaa, ndithi isithandwa sam, Nkosi.